Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Ja̱a̱ŋ mi ca lar wä dhɔn wä rɛy jɛn bi te ko̱rä. But ci nɛy tëë kɔn, I don't think wä bi succeed. Mi dee nyɔl lär yɛ kɛ kui̱ mɛnɛ kɛ kui̱ Jɔŋley. Pan tɛkɛ duɔl mi cä la̱r yɛ yɛn Lɔw. Kɛ gaak wäär liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Kä go̱rɛ wee ciarɛ jɛ yɛn diaal, ŋa̱c jɛ te yɛn kɛ more than 500 ti te gui̱i̱ tämɛ, nɛmɛ message mɛ ciarɛ jɛ ko̱ gar tiri. Gar Lɔɔkä kɛnɛ gar Pangak, tɛ mi a bi tuɔɔkä kɛnɛ. Duɔlɛ pan ɛ ca duɔlɛ Riek Gai Kok kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal mɛ cä i̱ jiö. Cɛ tekɛ rɛw ti ci käny raar thi̱n. Rɛw ti kɔn ci käny raar thi̱n. Riek Gai Kok cɛ lar wä Bor kɛnɛ Murle bɛ kamdiɛn bɛ lat. Bɛ kamdiɛn bɛ lat kɛ wä tekɛ threat kä Lɔw kɛnɛ ji̱ Pangak. Cɛ yɛn ji̱ Pangak, I mean yɛn ji̱ Yio̱t, kɛ yɛn Lɔw. Nɔmɔ jɛn resolution ɛ ci ben raar pan kä meeting ɛ ca lat ɛ Riek Gai Kok kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Lakin tɛ mi gɔaa mi ci ben raar thi̱n bä mi kula rɛwdɛ. Ja̱a̱ŋ dee kɔn la ja̱a̱ŋ duɔ̱w. Kɛn kɛ agree. Kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba lat ni kam Buɔɔr kɛnɛ Murle kɛn kärɔɔdiɛn. Ja̱a̱ŋ duɔ̱w lar kɛnɛ no. Ɛn ɛmɛ bɛ kɔ bɛ jiëërun. Ɛ kɛl mi ca lat kä te nyin resolution ikiɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ duɔ̱w, kɛn kɛ sign off thi̱n. But ja̱a̱ŋ Buɔɔr ca agree ɣöö ba kam Murle kɛnɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr ba lat. Ikɛ ɣöö nɛnɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔr mi lat a jɔɔc ɛ ɣöö bi gaat Lɔɔkä kɛ gaat wäär a wäni kä Duk, a wäni ŋa̱t ɛn la ka da̱a̱ nyieeny kɛ Murle. Banɛ mɔ jɛn ɛn ca lat ɛ Riek Gai Kok, cɛ duɔl yɛ cɔl, cɛ kɛ cɔal thi̱n mäni gaat Murle. Ɛ ɣöö ba kamdiɛn ba lat. Kɛ ɣöö tekɛ threat, kän threat ɛmɔ kɛ ŋa̱a̱ni, kɛ Lɔw, kɛnɛ gaat wäär. Ruac ci Riek Gai Kok lat. Ɛ yɛn gɔaa ni ɣöö bia wi̱dun bɛ te ji̱nä. Ɛn ɛmɔ kɛ ri dhɔɔlikɛ, kɛ kɛn ci cu jɔɔy ɛn tämɛ. Ɛ walɛ bä dhɔran kä Yakuac, yɛn ji̱ Yakuac, yɛn ji̱ Wec Kiɛɛr. Based on ɛn duɔlɛ pan kɛ ɣöö ca kɔn identify ɛn tämɛ, yɛn Lɔw ɛ tɔ̱ Riek Gai Kok, ɛ ɣöö kɛ yɛn enemy, kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn ɛn tämɛ ci yieen kä ŋa̱t ɛn wi̱i̱ gui̱i̱ni. Ca nɛ kɔn bö. Gua̱a̱ jay Dɛŋ Tuɔ̱ɔ̱rä, gua̱a̱ jay Pathiɛl, tin ci garɛ Akobo West, garɛ Akobo West, kɛnɛ gari Nyirɔl ti kɔn ci ben wi̱i̱ Kiɛɛr, ca kɛ bök. Ca kɛ bök walɛ kɛ, ca kɛ kulɛ bök nhial. Bök kɛ piny garɛ kɔn tin te wi̱i̱ gui̱i̱ni. Payɛ ruac kɛ kɛn dhɔl ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ɛnan tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Ruac ɛmɔ, ɛ jɛn resolution ɛ ben raar kä Riek Gai Kok. Ɛ ɣöö yɛn ji̱ Akobo West, tin ci ɣöö wi̱i̱ Kiɛɛr kɛ yɛn Ado. Ɛ ci mɔ ɣöö ji̱ Akobo West kɛn kärɔɔdiɛn, ba rɛy Lɔɔkä ɛn tämɛ ci Riek Gai Kok, cɛ lar ɣöö ɛ Ado. Ɛ jɛn kuël ɛ go̱r ɣöö bɛ ji̱ Murle kɛnɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr ba kamdiɛn lat. Ɛ kɛl mi gɔaa ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɛmɔ. But mi naan nɛ kɔn cɛ kɛ bök, bo̱o̱kɛ kɛ mäc ti di̱t ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ tekɛ jɛ piny cakɛ bo̱k nhial, but ci ɛ kään. Ci Kuoth ɛ rialikä la wɛ pɛn gua̱a̱m yɛ pɛn thi̱n. Ɛ jɛn ɛnan ɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ kä Yakuac ɛ walɛ. Ci ɛ kään. Lɛn ɛ lɛ gui̱cni ɣöö ŋu bi tuɔɔk run. But ni ɣöö kɛn dhɔl, gɔwkɛ, kɛ ready, both side, kɛ ready kɛ kui̱ mɛ, kɛ kui̱ yiër kui̱ mɛ, kä gaat Kiir, kä gɔwkɛ kui̱ mi, kɛ ready nɛ kɛ kui̱ mi, kɛnɛ kɔn kä Nyirɔl. Cuɔrɛ diɛɛr, kɛ kɔn confident, kɛ mi lɛ dhɔlɛ. Thilɛ mi ba lɛl kɛn ja̱ŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn tämɛ ka nyuurä. A ɣöö nɛy danɛ kɛn wäkɛ ca kɛ luɔ̱c jɔk puc kä nya. Ma lɛy tɛ ram yɔt ɛ kɛ. Ɛ ko̱rɛ di̱t ɛ danɛ ɛ ca nyuɔ̱k kɛ panɛ jɛ thok duël kɛl kärɔadɛ. Thok duël kɛl, Nuer power. Thok duël kɛl kärɔadɛ. A ci mɔ wee kɛ ciɛ läŋ diaal. Thok duël kɛl kärɔadɛ kɛ ciɛ läŋ. Thok duël kɛl kärɔadɛ. Ɛ jɛn ɛ wiee kɛ kɛ pan. Ku la wee kä thiec. Ci Kuoth kɛ ku thuk nööŋ kɔn. Run kɛl gua̱a̱ bi röm thi̱n ɔ. Run kɛl gua̱a̱ bi röm thi̱n ɔ. Ram ɛ bi thok wä lar kä ŋädäŋ ɔ. Ram ɛ bi thok wä lar kä Makal ɔ. Guɛc jɛ bi ŋuäni gaat tëë kɔn dee ba thok ma jur ba bi naŋ kɛn. Ku la wä a te thi̱i̱ŋ. A te thi̱i̱ŋ. Ban min bi ŋa̱cni jɛ. Mi la la̱r yɛ gua̱a̱mɛ a lɔcdun a ci jɛn. Cikɛ bi tuɔɔk.